Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Indo. Bio Seven. Nabaliki parakai adisingenna watakaleta. Nabaliki parakai adisingenna watakaleta. Iya, Indo. Indo. Iye. Magaga tu mai kareba? Kareba makanja ma. Kalau idi sa, Indo? Alhamdulillah, makanja-kanja toma, Pak, silalo ta pura manre. Iya. Idi mi pura manre. De wolli ki, Indo, Pak. Masekke lanre. Engka tu nasa tau, Indo, ko masekke ge tau, maloto ge cekkonna. Ah, na maloto matu cekkota idi. Nih, engka si makkeda. Sampura boso ke beda, anu. Aga rodo, lulur. Lulur. Ah, mantaji cella. Maddara-dara kasi pura ulur-lulur. Tette ta maloto. Tette kasi, tette tenrana. Pada maloto ni, heeh. Tapi abang-abang ami di sadaya. Iya, deh, ma, Indo kala tu kasi ya. Heeh, makacoa lanre. Makacoa. Ko mabbelleki. Makacoa ko kuyolo. Iya, ku monri. Wih, kan de. Nappa makapa mala golla-golla todo, de' na lo mitaki. Ih, tongeng. Padahal ko de' na nasisseng. Aku ha. Oke, Indo. Iya, Indo. Iya, syukuraki naseng mappoji engkaki sironto iya de esso, essona naseng Araba. Araba. Tanggal 5 uleng di tahun 2022. 2022. Pada matoa tongekki, Indo. Bo tongeng ha. De' gaga kepo ni matu, Indo. Siki. De' tau siki. Tongeng, Indo, iya to? Heeh. De' sina meta matu di. De' sina meta. Apalagi nako lo ni mappuasa tau e. Uleng-uleng eppa di? Iya, uleng-uleng eppa. Heeh, mappuasa matu tau e. Uleng lima, malleppe. Uleng siaga na leppe? Malleppe. Iya, iya, malleppe. Magi tatanai siaro de, Indo? Mabbaju baru siki tu. Oh. Ko malleppe tau e? Waseng tatauri anu, tasapitta. Oh, de', de', ma, de', ma. Iya, iya. Nah, de' mi tauri apa nelli tau e? Maku ha. Oke, 40 menne' salana tette 11. Iya, engkaki naseng silongangngi saudagar ko laleng acarana. Mappadenda, mappadendang elo-kelo daerah. Iya, makkukkuangnge live ki ku channel YouTube na Iga Radio Barru. Jadi untuk saudagar elo manontong, ya pasti nalokanni ku channel YouTube na Iga Radio Barru. Aja talupai makkomen-komen, like, subscribe, sibawa share ko anggota-anggota ta laingnge, supaya mega, supaya mega gana sama nonton di. Iya. Oke, jadi ko maki tu, Indo. Iya, Indo. Makanjani kapang, akko ipalebbangeng toni wettu lokka ko saudagar, jekka ma engka elo masselleng-selleng, atau majjumpa-jumpa atau elo toi mallo elong di, Indo, wedding ma, Indo? Iya, wedding ha. Oh, wedding ma. Jaka ma idi si pitterengnge, de' mani. Jana, jana. Oh, jana saudagare na di, Indo. Iya, iya. Pak Indo kalau to kacoa ya. Jadi makacoa si desa di, Indo. Iya, baja de' naissengi. Oke, palabani jolo kede di si di elong untuk sininna saudagare. Elong-elong makanja e, Indo. Aga? Elong-elong makanja e. Peddi. Aja na tu semua peddi e. Aga pale. Bahagia-bahagia cedde, Indo. Apa sangki sedih-sedih tutu mani sedding ya, anu. Iya, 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 iya. Galau-galau tutu mani. Anu na pale ku hede, pada-pada narekeng mata acara e. Sirio, aga ro, siporio-rio makanja. Sipakario-rio. Iya. Tapi de' gaga seddi lone ro. Oh, de' gaga, Indo. Iya, anu na mappadendang na pale, Indo, pada tosi anutta. Mappadendang ni ana Ogi e. Makkoro contona. Oke ni, putarani jolo di, seddi lo pole Dian Ekawati makkeda, Mappadendang. Ri Sulawesi, lao laloki ri tana Ogi. Sekitar 3.000 lebih jenis tanaman obat berkhasiat untuk menjaga kesehatan manusia. Kini telah hadir Bio Seven, khasiat bagi kesehatan serta membantu proses penyembuhan berbagai macam penyakit. Karena Bio Seven apotek terdekat di rumah Anda. Sahabat sehat di mana pun Anda berada, sama rupa, sehat ki selalu. Amin. Alhamdulillah. Terima kasih. Wassalam. Amin, tabaca. Iya, lima pau. Iya, de' ulle mappadendang, mappadendang elo-kelo daerah. Isilong maneng saudagare matu lettu titik seddi kule saba. Oke, sementara taja-taja patete telepon, Indo, ibaca-baca ka pajolo komen-komen di. Ah, engka tongeng ita, Indo. Poli Jajeng Mulyadi Judda, Indo. Makkeda, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bio Seven. Membantu memelihara daya tahan tubuh. Membantu memelihara daya tahan tubuh. Ah, selamat siang, indo-indo cantik. Ye, selamat siang to untuk idi di Jajeng Mulyadi ganteng. Ah, aga kareba tu mai? Alhamdulillah, makanja-kanja ma. Pada mo tangkalingai makkokkoangnge. Kalau Jajeng Mulyadi sa, magaga tu mai kareba. Ah, pastinna makanja tutu mai, Indo. Iya. Oke, sehat-sehat ki matteru ku tu mai di ku Malaysia. Malaysia. Malaysia, Malaysia tauwe. Iya. Oke, Indo. Iya, Indo. Dapat de' pegagi tapatete telepon hede. Engka matu dua elo pura passadia ku hede, Indo. Elona Utu, makkeda Balo Cinra. Balo Cinra. Sibawa? Ivin Mustafa be, makkeda anak dara talliwe gincung. Ah, talliwe gincung. Iya, taitani ke makkukkuang, Indo. Anak dara e, anak dara e? Anak dara, de' keda anak dara, Indo. Engka tu dua anak-anak ero do massikola, massikola SD? SD mupi. SD mupi na waradadadada. Macora pappittona. Corana pappittona Muhammad Rasulullah. Nakala-kala kasi idi matoa-toa, Indo. Tong, Indo. Idi kasi na mair. Mair ki kasi. De' metu sediri semat gincung. Makkutongeng, makkutongeng. Iya. Tapi na anak-anak e makkukkuangnge. Nakalaki, Indo. Oke, massikola makkenyi-kenyi. Maggincung. Ma aga rasana ero pakkude-pakkude, Indo e. Ah, maskara, maskara, sibawa najeppi-jeppi. Iya. Bulu-bulu matanna. Iya. Bulu matanna. Iya. Iya, bulu-bulu. Cani. Iya, iya, siba maskara toh. Iya, tapi na akko idi mama biasa romai tegani pella kessoe. Na kalau idi, Indo, lobo tosi penno iki. Mangku-mangku ha kasi. Tegani kasi aga itu mai, pokokna mabbinta-binta ki aga, maccule-cule kessi ki, masa-masa nasero. Mapuse ni. Engka tu nako loka ki massikola, Indo. Reppinna batena mata di sio-sioka ki gemmeta. Nah, sisenna lisu ki Muhammad Rasulullah. Maggosa-gosa. Ero sio gemme engkai kasi ku yawa, monrina lekke. Atau tak dennai. Iya, maggosa-gosa metto, maggosa-gosa metto. Ali metto kedona. Apa lokai massikola maccule mi? Maccule. De'na loka magguru, maccule bawang mi, ero siruntu mi anggotana. Sekrawi ta natiwi ni agi ta na, anana e HP ni. HP na, iya, iya, iya. Oke, Indo. Iya, Indo. Iya, nasaba narapi to kapang wita wettunna loro e di. Ah, iya, Indo, narapi ni ta. Jadi makanja kapang nakke palaba jolo siddi elo nappa palaba to wettunna loro e di. Iya. Jadi ko makki to salama manenni. Maring. segelas air minum karena haus. Ibnu Samak bertanya, "Ya Amirul Mukminin, sekiranya tak ada air lain dan untuk yang segelas ini harus dibayar dengan uang, berapakah Anda akan membelinya?" Khalifah menjawab, "Dengan separuh kekayaanku." Ibnu Samak bertanya lagi, "Jika air yang telah Anda minum ini tidak keluar dari tubuh Paduka sebagai air seni seperti seharusnya, berapa pula Paduka akan bayar?" Khalifah Harun Ar-Rasyid menjawab, "Biarlah habis semua kekuasaan dan kekayaanku untuk membayarnya, asal dia keluar dari tubuhku." "Jika begitu, benarkah Paduka megahkan kerajaan dan harta, kalau harga semua itu tak lebih dari harga segelas air seni yang mesti keluar dari tubuh kita?" Demikian Ibnu Samak menyimpulkan. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الله أكبر. لا. Radionya Saudagar Ibu. Halo. Halo, Bang. Bibir udah di Adek, berkat Bio. Pendong jamu tetesnya kaya akan unsur herbal alami Nusantara dan sudah terdaftar di BPOM, jadi aman. Dapatkan Bio Seven di radio kesayangan Anda ini atau ke gerai sehat, apotik, dan toko obat terdekat di kota Anda. Untuk info dan konsultasi, Anda dapat menghubungi call center Bio Seven di nomor 0812. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sahabat sehat Bio Seven. Untuk saat ini saya sedang bersama dengan salah satu pengguna Bio Seven. Nah, nama Bapak siapa? Pak Majid. Bapak Majid tinggal di mana dan umurnya berapa? Di Pasar Ele, umurnya 66 tahun. Ya, jadi mungkin bisa diceritakan sedikit keluhan ta dulu sebelum kita mengkonsumsi Bio Seven. Wah, dulu saya itu kena penyakit maag, lambung, kena tekanan darah tinggi, kolesterol, asam urat. Pokoknya macam-macam penyakit yang kena saya pada waktu itu. Dan waktu itu berobat ke mana saja itu atau periksa di mana ki? Dan itu taunya di Iga Radio di Bungi. Setelah saya dengar itu, ya saya cepat-cepat minta di sana. Alhamdulillah, anak-anak itu sering kali mengantarkan sama saya. Jadi saya ucapkan terima kasih banyak sama anak-anak karena dia bisa antarkan saya di sini. Karena saya, pernyataan saya ini kabur. Ya, setelah saya konsumsi Bio Seven ini, alhamdulillah agak ada perubahan sedikit demi sedikit rasanya. Berapa waktu baru kita rasakan ada khasiat dari Bio Seven? Ya, rasanya dari botol kedua. Mungkin ada sedikit. Benjol. Saya kasih tahu, minum Bio Seven, coba-coba. Pertama dia tidak percaya. Jadi dia dikasih tahu di dokter, "Ini ndak dioperasi, Ibu." Jadi saya coba-coba belikan Bio Seven, ternyata benjolannya itu agak kurang sudah sekarang. Jadi sekarang sudah bisa sembahyang. Jadi alhamdulillah, Bio Seven ini sangat bermanfaat. Ya, Bio Seven telah terbukti ampuh untuk mengobati penyakit kronis atau penyakit yang tak kunjung sembuh. Dapatkan Bio Seven dengan menghubungi call center di 0812 2323 5544. Bio Seven, double formula, double khasiatnya. Indo. Iye. Iye. Rewe siki bai madi. Iya, silo manengngi saudagar. Malupa deh. Malupa. Mapake kasa di. 1111. Biccu lanre to siap. Oke, Indo, dua makkeda anak dara taliwa gincung. Seddi tenaseng elo makkeda. Engka seddi ro pale balo. Balong atau balo? Balo, balo cinra. Ero balo-balo. Balo, motif. Oh, motif. Oh. Balo-baloi, betul. Oh, kalau ero do balo-balo e? Balo-balo tu dia pepereng. Oh. Tau mi pepereng, pepereng. Balo-balo di. Balo. Balo, balo, lain balo. Oh, lain balo. Nakko iteppui beda ni. Oh, beda di. Pada reke ko balo. Balo. Oh, balo. Balo, balo. Balo, balo. Balo cinra. Balo cinra. Engka rekeng massaddu, engka tu ibaca lalo mi. Yo, iya. Kena sama anak Bapak Majid ku Pasa Ele, tangkalinga sendiri, aganna? Hargana, Indo? 200 di? 200, iya. Tapatto ni korodo kemasanna, Indo. Iya, iya, iya. Cara konsumsina maraga ro, Indo? Konsumsina di, misalna ko engka lasa-lasata, iya, bakke tellu ki minungngi. Oh, bakke tellu. 15 tetti. Siwai kaca atau sikaca wae? Makanja kapang ko lo marengkalinga elo ki. Marengkalinga elo siki. Iya. Iya, jadi apa na saudagare naseng makkukkuangnge jekka mangka elo maselleng-selleng atau majumpa-jumpa ya tamani mai. Ku 081414882211. Iye. Ya. De'pa tagaga to, Indo? De'pa gaga? Tapi lengengngi elong-elong manu, Indo. Seddi-seddi si. Seddi-seddi ki majjanci. Maksudna. Engka tu nasengnge tau, Indo. Taro, ada taro gau. Iya, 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 iya. Cocok makkitu. Iya, jadi ko makkitu palabani jolo seddi lo pole Tajuddin Nur. Makkeda taro ada taro janci, tapi sebelum nero do, ibaca jolo kapang komen. Engka tongeng, Indo, pole Ashabul Kahfi TV. Makkeda, "Assalamualaikum." Waalaikumsalam warahmatullahi. Dari, nah. Oh, iya, Kak. Iya, biasana to kalau engka tau lo ka Jepang magang i kayakna. Engka kontrakna, Indo. Oh, makkuga. Anu kayakna anak-anak LPK. Oh, LPK, LBK. LBK. LBK, latihan balai kerja di. Oh, iya, natu kapang, Indo, pada wissengi ya. Oke, selesai untuk di Ashabul Kahfi TV. Iya. Dari Jepang di. Coba ge mabbasa Jepang ki ku komen-komen e. Ku komen-komen. Atau idi ga, Indo, tayo ya ada. Siaga nih? Oh, konnichiwa, Sabul-san. Oh, Sabul-san. Sebung-san. Arigato ge, arigato gozaimasu. Ya, miro namu Indo kalau macet to mako makkeda arigato. Sama-sama di. Iya. Terima kasih. Ya, terima kasih, ya. Anu ya, pole Jepang toma, pole Jepang. Jembatan Pangalereng. Iya. Iya. Sipa Jembatan Pancana. Antara miro dua. Iya, iya, iya. Oke. Agaro. Arigato ga naseng, arigato. Arigato, arigato. Ichi ni san-nya, arigato. Saya belum banyak tahu kosakata orang bahasa Jepang. Maksudnya? Saya belum banyak tahu kosakata. Oh, kosakata bahasa Jepang na kotoba. Oh, berarti kayakna naperreke kapang lokka koromai di. Oh, de' naulle nde' tauwe lokka kolo de'pa nalulus. Engka senna tingkatan N1, N2, N3, N4, N5. Oh, jadi harus pi reke maca jolo napake ipaluttu koromai. Masa Indo eloki lokka koro ria de' taisseng bahasana. Kan makkukkuangnge engka penerjemah, Indo, engka penerjemah. Mawata to tu, Indo. Masa elo tutuki keti'i aga napau, rekami aga napau tauwe? Kan ketu macawe, macoe rek. Iwaja situ. Bahasa to, anu toni ha. Oke. Makan, makan. Iya, makkero do. Gohang, gohang. Oh, gohang tabe masuk. Iya, makkero. Gohang, gohang. Gohang. Oke. Iya, biasanya dia apa pura ki magguru biasa. Lupa ini ya, lupa ini. Oke, Indo. Terima kasih banyak untuk idi di Ashabul Kahfi TV. Ya, tegi-tegi naseng monro makkukkuangnge salamani marengkalinga. Iya. Hah? Iya, betul. Harus apa yang kita bilang. Harus apa yang kita. Oke, Indo. Palabani jala di kede untuk Ashabul Kahfi TV sibawa Jaja Mulyadi makkeda taro ada taro janci di selama manenni pale marengkalinga. Indo. Wow, ada Om Tarsan. Wih, hebat. Dia bisa gelantungan dari pohon ke pohon. Lah, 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 lah. Dia jatuh. Eh, Om Tarsan kenapa? Oh, Om Tarsan lagi tidak enak body. Om Tarsan lagi harus ngapain? Minum ini, Om, Bio Seven. Karena Bio Seven adalah jamu yang diproses dengan cara fermentasi. Bahan bakunya terdiri dari unsur herbal dan rempah terbaik Indonesia. Bio Seven membantu memelihara daya tahan tubuh. Wah, ini cocok sekali buat Om Tarsan. Nah, nah, nah. Kalau begitu, kan? Om Tarsan mau pergi dulu. Dah. Om. Wah. Bio Seven bekerja mulai dari tetesan pertama. Dapatkan jamu tetes Bio Seven di gerai sehat, apotek, dan toko obat terdekat di wilayah Anda. Untuk info lebih lanjut, Anda bisa menghubungi di nomor 0812 2323 5544, di 0812 2323 5544. Sahabat Bio Seven, begitu banyak waktu kita dihabiskan untuk mendapatkan kekayaan. Namun sedikit di antara kita yang menghabiskan waktunya untuk menjaga serta merawat kesehatan. Berbagi. Saya bersama dengan Sar. Iya, mungkin ada juga sarannya untuk yang lainnya yang Yang lainnya, teman-teman, saudara-saudaraku yang merasa Bio Seven betul-betul menolong, betul menolong. Iya, baik. Karena dari petunjuk Allah juga saya bisa kenal dari Bio Seven ini. Oke, baik. Terima kasih banyak, Bu, ya. Segera rasakan manfaat.